Come to my class. When I am there. Nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic, Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang doic maaih fu'jueiv cuotv daaih lorz Ziouv, hoqc Ziouv nyei waac, nzipc torngx mingh wuov douc. Yie mbuo tov Ziouv Yesu ceix fuqv bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei, yaac tengx jienv domh mienh m'gux zoux gux nyei yietc zungv fih hnangv nyei dorh jienv ninh mbuo nyei fun, dorh jienv ninh mbuo nyei faqv daaih lorz Ziouv. Tov Ziouv Yesu ceix naaiv nyungc fuqv bun dauh dauh, yaac tengx jienv fu'jueiv njiec mingh hoqc Ging-Sou, yaac bun ninh mbuo hoqc daaih yaac bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo hlo daaih nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc oc. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh, yaac tengx jienv fin-saeng njaaux sou fih hnangv nyei. Tov Ziouv bun cong-mengh ninh mbuo, yaac bun Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo maaih jorm hnyouv nyei jauv njaaux fu'jueiv oc. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh, tov Ziouv ceix naaiv nyungc fuqv bun. Laengz zingh Ziouv zanc yie mbuo fungx fu'jueiv mingh njiec ga'ndiev mingh doqc sou daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo aengx duqv daaih gapv zunv ih ndorm gorngv janx waac nyei njiec ga'ndiev. Thank you. Bun mbuo haih janx waac, haih mienh waac wuov deix ei naaiv guaaic orqc. Nor ninh mbuo mv haih mienh waac, ninh mbuo zuqc gorngv yietc nyungc waac nor. Mbuo yaac fih hnangv nyei, ndau wuov hiuv duqv yiem naaiv guaaic maaih deix haih janx waac, maaih deix haih mienh waac zorpc jienv. Yie Ging-Sou naaiv yie gauh camv yie zorqv janx nyei an jienv ga'hlen nyei. Ndau wuov yaac maaih janx nyei Ging-Sou naaic maaih fangx. Yie loc oix bun wuov maaih fangx caux jienv Ging-Sou nyei waac zorpc jienv bun mbuo aengx gauh kuh jangx deix hnangv nor. Ndau wuov aengx caux mbuo zueiz naaiv nyei maaih deix yaac mv haih mienh nzaangc fai haih janx nzaangc, gauh mbienc deix bun mbuo i nyungc mienh hnangv nor. Hnangv nor ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se nangv nyei, mbuo mv zuqc zueiz naaiv lauh ndongc haaix. Mbuo nyei hoc-dauh, domh hoc-dauh gorngv siang-ceix jiex nyei maengc. Siang-ceix jiex nyei maengc se mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh gorngv mbuo mv goiv hnyouv, sienx hnangv, sienx nzuih hnangv mv goiv hnyouv nor, mbuo se maaih loz maengc buangv nzengc mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo siang-ceix jiex nor, bun cing mbuo tiuv mbuo nyei loz maengc, guangc mbuo nyei loz maengc mingh, mbuo aengx duqv siang-maengc benx ganh dauh mienh, mv hnangv wuov dauh aqv. Hnangv nor, naaiv se gorngv siang-ceix jiex nyei maengc se hnangv nor. Mbuo buatc naaiv Ging-Sou, Baulo ninh za'gengh njaaux mv deix jauv camv haic, bun mbuo haih hiuv taux mbuo Yesu mienh mbuo yaac oix zuqc hiuv camv jienv mingh. Gorngv mbuo mv hiuv camv nor, mbuo mv maaih ziangh hoc tiuv mbuo nyei maengc fungx dungz loz wuov nor, ndau wuov mbuo sienx taux haaix zanc yaac ndau wuov mv hiuv Tin-Hungh, mv haih zoux horpc Tin-Hungh. Liuz mbuo haaix zanc yaac mbuo nyei lingh wuonh naaic daaih fu'jueiv hnangv, mv haih hlo. Hnangv nor naaiv mbuo hoqc mv deix Ging-Sou nyei waac se siang-ceix jiex se bun mbuo haih hlo benx domh mienh, hlo benx domh mienh, bun mbuo ndau wuov aengx bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc jienv mingh wuov douc wuov. Mv zeiz sienx daaih za'naaic mv haih hlo. Hnangv nor ndau wuov haih zoux mv cuotv yietc nyungc longx nyei jauv bun Tin-Hungh. Hnangv nor Tin-Hungh longx haic bun mbuo, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc longx bun Tin-Hungh. Cingx daaih gorngv maaih oix zuqc siang-ceix jiex, seix jiex, ceix jiex mbuo mbaang mingh nyei dorngx wuov, bun mbuo aengx liepc jiex daaih. Maaih deix mbuo sienx daaih lauh aqv, sienx daaih lauh aqv, mbuo maaih douc mbuo jorm, maaih douc mbuo za'naaic namx aengx mbaang njiec. Hnangv nor mbuo aengx siang-ceix jiex se benx duqv siang-maengc nyungc wuov. Hnangv nor mbuo doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou yiem wuov E^fe^so Ging-Sou, wuov 11 zaang, 11 mingh taux 14 nangv nyei. Ging-Sou nyei waac hnangv nor, Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. 12 yiemc. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh caux Giduc nyei, zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. 13, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. 14, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. Ni nor, mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie mbuo oix hoqc mv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Yesu caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, yiem yie mbuo hnyouv gu'nyuoz, bun Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv gu'nyuoz, bun yie mbuo maaih njien-youh baengh orn hnyouv, njiec zingx hnyouv, bun yie mbuo longc hnyouv nyei hoqc mv deix Ging-Sou nyei waac. Laengz jeiv tov Ziouv Yesu tengx yie ganh haih mengh baeqc, bun yie haih porv duqv mengh nyei, bun yie ganh yaac bieqc hnyouv caux jienv oc. Ziouv aac, dorh zieqc Tin-Hungh. Ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, njaaux mbuo hiuv duqv taux mbuo yiem Giduc nyei sin naaiv maaih mv deix gong zoux, maaih mv deix biei biaa nyungc gong zoux, biei nyungc gong zoux naaiv longc jienv haic. Bun mbuo jiu-baang gorngv mbuo mv maaih mv deix zingh nyeic, jiu-baang mv maaih mv deix zingh nyeic, jiu-baang mv haih hiaangx mingh, mv haih hlo mingh, mv haih benx domh mienh. Hnangv nor naaic jiu-baang naaic maaih mv deix mienh zipv zingh nyeic daaih njaaux jiu-baang, yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv nor naaic mbuo dauh dauh mienh mbuo oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou se yiem mv deix longc zingh nyeic nyei jauv naaiv. Gorngv mbuo mv maaih zingh nyeic nor, mbuo mv haih hiuv duqv taux mv deix jauv, mbuo nyei lingh wuonh yaac mv haih benx domh mienh. Hnangv nor naaic mbuo haih hoqc hiuv jienv mingh, hiuv jienv mingh mbuo zieqv duqv mbuo nyei zingh nyeic yiem haaix daaih. Tin-Hungh naaic bun zingh nyeic mbuo dauh dauh mienh, mouz dauh mienh naaiv maaih Tin-Hungh nyei zingh nyeic nyei. Mbuo haih dongh mienh zoux aqc nyei longc nzaangc wuov nyungc mbuo mv haih, mbuo longc buoz zoux naaiv yaac zingh nyeic. Longc nzaangc njaaux Ging-Sou mv deix mbuo mv haih, mbuo haih nzaangc yaac zingh nyeic, haih nzaangc aengx haih njaaux yaac zingh nyeic, zunh doz yaac zingh nyeic, mingh zunh kuv fienx yaac zingh nyeic, zoux douc waac mienh yaac zingh nyeic, zoux fin-saeng yaac zingh nyeic, goux jiu-baang yaac zingh nyeic. Zungv naaiv mbuo duqv zoux mv deix, maaih mv deix yietc nyeic. Tin-Hungh ninh maaih mv deix yietc nyeic yiem Giduc nyei sin ziangh jienv, mbuo benx Giduc nyei sin. Hnangv nor mbuo se daaih juangc jienv ceix jienv faaux hnangv nor. Hnangv nor mbuo mangc mingh da'yietv norm hoc-dauh. Da'yietv norm hoc-dauh se longc jienv jiex, longc jienv jiex mbuo Yesu mienh. Yie gorngv camv jiex, yiem yie gorngv Ging-Sou nor yie ndongc haaix yaac haiz hnangv jangx oix zuqc gorngv naaiv. Gorngv mbuo mv hnangv naaiv, mv hnangv naaiv nor mv haih loz. Mv baac mbuo oix gorngv taux wuov norm hoc-dauh naaiv, siang-ceix nyei mienh oc. Mbuo gorngv siang-ceix nyei mienh, ninh gorngv, yie oix norm-norm leiz-baaix daaih zoux leiz-baaix. Mbuo nyei hoc-dauh, norm-norm leiz-baaix daaih zoux leiz-baaix. Gorngv mbuo mv daaih zoux leiz-baaix nor, mbuo hnangv haaix nor haih hiuv Tin-Hungh camv jienv mingh? Gorngv mbuo norm-norm leiz-baaix daaih nor, mbuo ziouc hiuv aqv. Ging-Sou ninh gorngv, heuc mbuo mv dungx guangc, mv dungx guangc. Hnangv nor mbuo doqc mangc gaax, ninh gorngv, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Naaiv longc jienv hnangv nor oc. Hiuv duqv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo buatc Ziouv Yesu ninh nduov, ninh laengz jienv waac ninh aengx daaih. Ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, ninh aengx daaih dorh mbuo mingh, daaih da'nyeic nzunc wuov daaih dorh mbuo mingh. Ninh daaih naaic nduov, ninh dorh mbuo mingh, gorngv mbuo mv sienx nor mbuo zuqc siemv aqv. Mbuo sienx daaih mbuo mv ei ninh, mbuo yaac zuqc siemv aqv. Hnangv nor siemv zuiz taux fatv aqv, siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo buatc lungh ndiev faanv lunc oc. Jiex daaih wuov yie yaac gorngv taux wuov, bun mbuo jiu-baang doic oix zuqc ging hnyouv gamh nziex Yesu haih daaih fatv aqv, taux fatv aqv. Maaih mborqv jaax nyei jauv, ceux lunc nyei jauv camv jienv mingh. Hnangv nor naaic mbuo ih hnoi yaac fih hnangv nyei mbuo buatc taux gorngv mbuo oix siang-ceix mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc mbuo nor, mbuo zuqc daaih zoux leiz-baaix, daaih zoux leiz-baaix hoqc hiuv, daaih zoux leiz-baaix mbuo zuqc daaih yiem Sunday school, maaih Sunday school hoqc Ging-Sou. Gorngv mbuo simv norm dorngx nor mbuo camv mbuo yiem naaiv zueiz jienv naaiv muangx hnangv nor mbuo mv haih hiuv. Gapv zunv doic zoux leiz-baaix hnangv janx, hnangv norm fangx nor, gapv zunv doic daaih ninh mbuo zoux leiz-baaix ninh mbuo hoqc hiuv camv jienv camv jienv mingh jorm hnyouv daaih. Daaih ndau wuov meih orn hnyouv yie, yie orn hnyouv meih, meih kuinx yie, yie kuinx meih, daaih buangv leiz-baaix. Hnangv nor mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu haaix zanc daaih. Naaiv se ndau wuov oix ceix ganh jiex daaih nyei ziangh maengc wuov se hnangv nor. Gorngv mbuo sienx daaih mbuo mv daaih zoux leiz-baaix mv haih ceix mbuo. Ndau wuov mv maaih haaix nyungc haaix dauh daaih njaaux mbuo, mv maaih haaix dauh ndau wuov gorngv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo, mbuo mv hiuv, mbuo sienx daaih yiem biauv hnangv hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo longc jienv nyei daaih zoux leiz-baaix. Tin-Hungh yaac a'hneiv mbuo sienx ninh daaih, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo daaih buoqc zaangc ninh, daaih muangx ninh nyei doz hnangv nor. Mbuo aengx mangc mingh da'nyeic kang. Da'nyeic kang, yie laengz nyunc bun jiu-baang ceix yie nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh. Naaiv se bun mbuo hiuv duqv taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mv gaengh hiuv Tin-Hungh camv yietc deix. Mbuo oix zuqc laengz, mbuo tiuv mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix zuqc laengz, laengz bun jiu-baang ceix mbuo nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh. Gorngv mbuo daaih jiu-baang nor, meih dengv yie, yie dengv meih, meih njaaux yie, yie njaaux meih naaic, mbuo gan jienv doic daaih naaic, mbuo daaih yiem Sunday school naaic, wuov mbuo hoqc hiuv naaic, wuov laengz bun jiu-baang njaaux se hnangv nor nyei. Laengz bun jiu-baang dorh mbuo hlo daaih, wuov bun mbuo nyei lingh wuonh naaic haih hlo benx domh mienh hnangv nor. Haih hlo benx domh mienh nyei mienh se za'gengh oix zuqc laengz, laengz nyunc bun mbuo ganh nyei maengc mienh, wuov bun jiu-baang ceix mbuo, bun jiu-baang ceix njaaux mbuo, bun mbuo hoqc hiuv hlang jienv faaux hnangv nor, mbuo ceix daaih wuov haih benx domh mienh hlo daaih wuov, bun Tin-Hungh longc duqv mbuo hnangv nor. Naaiv se bun mbuo ceix lingh wuonh hlo benx domh mienh oc. Da'yietv dauh se mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu oc. Da'yietv dauh se Ziouv Yesu, dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Gorngv mbuo mv jorm hnyouv nor, Ziouv Yesu yaac mv haih bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo. Gorngv mbuo jorm hnyouv nor, Ziouv Yesu ninh zungv ndongc haaix oix bun zingh nyeic mbuo. Da'nyeic, ninh gorngv maaih deix duqv zoux gong-zoh ni, ninh saauv jienv mingh. Duqv zoux gong-zoh mv deix naaiv ninh hlo benx domh mienh, ninh nyei maengc naaic ninh benx gong-zoh. Gong-zoh se zunh kuv fienx bun mienh hiuv. Dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov, mbuo mingh ninh mbuo nyei dorngx zunh kuv fienx bun ninh mbuo hiuv oc. Da'faam, ninh gorngv maaih deix duqv zoux douc waac mienh. Mbuo ih jaax hnoi douc waac mienh, loz-hnoi nyei douc waac mienh naaic ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac. Za'gengh Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ziouc douc mbuox baeqc fingx. Ih jaax hnoi mbuo gorngv douc waac mienh se hnangv ih zanc yie naaiv tengx Tin-Hungh douc waac. Yie tengx Tin-Hungh douc waac, Tin-Hungh heuc yie gorngv deix waac naaiv, ih hnoi yie oix souv jienv naaiv douc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor, naaiv se duqv zingh nyeic. Gorngv meih mv duqv zingh nyeic nor, meih faaux daaih meih yaac mv hiuv duqv hnangv nor gorngv. Hnangv nor, naaiv se mbuo gorngv taux ninh mbuo hlo benx domh mienh daaih, ninh mbuo Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo. Hnangv nor, douc waac mienh. Da'feix ninh gorngv maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx mienh. Hnangv nor naaic, nduov da'feix duqv zoux zunh kuv fienx mienh. Kuv fienx yaac fih hnangv nyei. Mbuo gorngv zoux gong-zoh yaac fih hnangv nyei, mingh zunh kuv fienx yaac fih hnangv nyei. Da'fih hnangv nyei gong-zoh naaic, nduov gong-zoh mv joux waac naaiv caux zunh kuv fienx naaic lengc mv go nyei. Gong-zoh naaic hnangv deix mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac mingh douc, douc zoux mbuo mv joux waac naaiv mbuo loz-hnoi mbuo yaac longc nyei, mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, mbuo mingh lorz gorngv sieqv la'haaix wuov. Gorngv sieqv nor mingh tengx mienh zoux gong-zoh, mingh naaic sieqv diex sieqv maac la'haaix wuov, mbuo longc mv joux waac mingh zoux gong-zoh, mingh mbuox liuz aengx nzuonx mingh mbuox wuov bung. Naaiv yaac fih hnangv nyei, nduov zoux gong-zoh, zunh kuv fienx yaac fih hnangv nyei nyungc wuov, dongh deix gong. Da'hmz ninh gorngv maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh. Hnangv nor, jiu-baang naaiv yaac ndau wuov dongh buatc maaih oix zuqc goux jiu-baang jienv sic mienh, se camv nyungc camv guanh nyei. Oix zuqc mangc jienv jiu-baang, oix zuqc goux jiu-baang, maaih goux jorm namx nyei jauv, maaih la'nyauv nyei sic la'haaix, mangc gaax samx duqv cuotv mienh nyei lingh wuonh. Mv dauh mienh naaiv maaih lingh wuonh hlo fai mv hlo. Naaic ndau wuov goux jiu-baang nyei mienh ninh mbuo oix zuqc maaih nyungc hnyouv m'zing haih samx duqv cuotv jiu-baang qiemx zuqc nyei wuov. Hnangv nor naaic ndau wuov Tin-Hungh nyei zingh nyeic se hnangv nor nyungc wuov. Da'luoqc ninh gorngv maaih deix duqv zoux fin-saeng. Hnangv nor naaic jiu-baang yaac maaih duqv zoux fin-saeng. Mv nyungc fin-saeng naaiv dongh njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng. Yiem naaiv Sunday school naaiv mbuo heuc fin-saeng, mbuo njaaux Ging-Sou. Hnangv nor, naaiv se bun mbuo hiuv taux njaaux Ging-Sou, njaaux horqc dorngh hlang nyei, njaaux Ging-Sou nyei horqc dorngh. Naaiv yaac ndau wuov duqv zingh nyeic cingx daaih haih zoux taux m'deix gong. Dongh mv dauh oc, ninh gorngv hnangv naaiv, ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin ni. Hnangv nor, gorngv mbuo mv maaih deix mienh naaiv, mbuo naaiv nor ceix Giduc nyei sin. Mbuo jiu-baang gu'nyuoz naaic mbuo maaih ziex yiemc ziex yiemc mienh juangc jienv, juangc jienv zoux, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv ceix, bun ceix jiez Giduc nyei sin. Hnangv nor, hnangv nor cingx daaih jiu-baang cingx daaih ndau wuov zoux bieiv nyei mienh cingx daaih haaix zanc yaac samx jienv jiu-baang mv haih hlo, jiu-baang nyei lingh wuonh mv haih hlo. Ninh mbuo nzauh, ninh mbuo yaac ndau wuov tengx daux gaux nyei. Mbuo haiz haaix zanc jorm hnyouv naaic mbuo njongh jorm hnyouv jienv faaux, ndau wuov mv dungx tuix bouc aqv, mv dungx namx njiec aqv, jorm jienv hnyouv faaux nor, Tin-Hungh yaac longc mbuo fih hnangv nyei. Hnangv nor, nziex mbuo maaih deix gorngv, yie ndongc naaiv gox naaiv Tin-Hungh hnangv nor haih longc? Haih nyei. Da'faanh mbuo qiex mv dangx yangh duqv jauv, Tin-Hungh haih longc mbuo zoux ganh nyungc. Hnangv nor mbuo mv zuqc gorngv dauh dauh haih daaih oix zunh doz fai oix njaaux Ging-Sou fai, mv zeiz hnangv nor. Laanh gorngv waac orn laanh, gorngv taux mbuo nyei loz-maengc, jiez gorn mbuo sienx nyei hnangv haaix nor, ih zanc mbuo haiz hnangv haaix nor. Naaiv yaac ndau wuov fu-sux Tin-Hungh fih hnangv nyei, bun mienh zieqv duqv mbuo, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo tengx Tin-Hungh douc Tin-Hungh nyei waac bun ganh dauh haih hiuv taux zoux zingh ginx waac, bun mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux, bun mbuo ndau wuov, bun mbuo ndau wuov hoqc liuz, bun mbuo za'gengh jorm hnyouv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mv zeiz guaih sienx hnangv nyei, za'gengh sienx daaih za'gengh ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh longc mbuo, bun mbuo ndau wuov haih jorm hnyouv hlo, mbuo nyei lingh wuonh haih hlo benx dongh mienh, haih bun ndau wuov Ging-Sou nyei waac daaih zorc mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo haih hiuv camv jienv camv jienv mingh hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Da'faam, da'faam yie oix caux jienv jiu-baang sienx taux dongh diuc hnyouv. Mbuo gorngv mbuo jorm hnyouv nor hnangv nor, gorngv mbuo jorm hnyouv mbuo bieqc bouc aqv, yie gengh ngorc oix hiuv daaih, yie oix caux jienv jiu-baang ndau wuov sienx taux dongh diuc hnyouv, sienx taux dongh nyungc buatc, sienx fim oix sienx taux fih hnangv. Hnangv nor ndau wuov dongh nyungc jorm hnyouv, dongh nyungc ngorc oix ceix mbuo nyei maengc faaux hnangv nor. Naaiv se bun mbuo dongh diuc hnyouv ninh gorngv da'yietv, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv, sienx longx hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Naaiv se dongh naaiv ndau wuov oix caux jienv jiu-baang sienx taux dongh diuc hnyouv se hnangv nor, bun mbuo ndau wuov sienx taux hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv ndau wuov benx domh mienh hnangv, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc hnangv nor. Mangc mingh, da'nyeic ninh gorngv, taux wuov zanc mbuo maiv zeiz fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov, nduov mbuo zuqc, nduov mbuo hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. Gorngv mbuo hlo benx domh mienh, mbuo ngorc hiuv taux sienx taux longx, sienx taux wuov dongh diuc hnyouv nor mbuo simv ndutv mv deix jauv aqv. Gorngv mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei mv baac mbuo mv za'gengh longc hnyouv daaih, fai mv za'gengh longc hnyouv muangx, mv za'gengh longc hnyouv bun Tin-Hungh zorc mbuo, mbuo ganh ei mbuo ganh nyei hnyouv nor, mienh haih nduov duqv mbuo nyei. Maaih jaav leiz nyei ih jaax hnoi naaiv, jaav leiz camv haic. Jaav leiz naaic ninh mbuo nduov mienh gan, nduov mienh gan ninh mbuo. Hnangv nor naaic ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ninh mbuo gorngv daaih bun mbuo mau nyei mienh, mv hiuv Ging-Sou nyei mienh naaic bieqc hnyouv ninh mbuo, ninh mbuo nduov duqv zuqc. Mv baac gorngv mbuo hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac nor, mienh nduov mbuo mv zuqc yietc dangh. Hnangv nor naaic jaax hnoi za'gengh maaih hnangv naaic, norm-norm guoqv, norm-norm deic-bung maaih naaiv nyungc jaav leiz nduov. Ninh mbuo nduov mienh gan ninh mbuo camv jienv faaux, bun ninh mbuo jiu-baang hlo jienv mingh. Ninh mbuo maaih nyungc za'eix nduov hnangv nor. Cingx daaih ninh mbuo oix gorngv nyei jauv maaih deix ninh mbuo oix gorngv hungh hec nyei bun, hungh hec nyei bun, bun mbuo sienx. Mienh gorngv maaih deix sienx cou sienx muonc wuov, maaih deix ninh mbuo dorh cou nyei jauv daaih gorngv, zeiz hnangv naaic lorqc, yie mbuo jiu-baang mv zuqc hnangv nor. Mbuo ziouc haiz ei mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv gaengh hiuv Ging-Sou taux nor, mbuo ziouc, O, gengh hnangv nor nor, yie oix caux meih mbuo. Hnangv nor naaic nduov zuqc mi'aqv, weic zuqc mbuo ganh mv hiuv Ging-Sou, mbuo mv oix ei Ging-Sou fai mbuo za'naaic mingh dorngc mi'aqv. Hnangv nor, naaiv se bun mbuo oix zuqc faix fim nyei, hlo benx domh mienh, mv zuqc mienh nduov aqv. Hnangv nor mbuo yaac mv zeiz fu'jueiv aqv, mv zuqc hnangv nor, hnangv nziaaux nor buonc mingh buonc daaih, dangh yaac haiz wuov dauh hnangv nor gorngv, dangh yaac haiz wuov dauh hnangv nor gorngv. Hnangv nor naaic mbuo ziouc hnamv mv mengh baeqc aqv. Nor mbuo ziouc, mbuo ganh nyei jiu-baang mbuo mv oix muangx aqv, mbuo mingh muangx ga'nyiec nyei jiu-baang hnangv nor. Naaiv haih benx hnangv nor cuotv daaih, mbuo bun jiu-baang mv bieqc hnyouv taux oc, bun mbuo nduov oix zuqc nduov faix fim, mbuo oix zuqc longc qaqv nyei nduov jorm hnyouv ngorc oix bun jiu-baang zorc mbuo nyei maengc, ceix mbuo siang-benx domh mienh hlo daaih wuov oc. Hnangv nor da'feix, da'feix norm hoc-dauh se mbuo buatc nduov longc diqv dien, diqv dien Ging-Sou yietc yiemc i ziex joux waac an jienv bun mbuo hiuv duqv taux. Hoc-dauh gorngv, Yie dingc hnyouv bun jiu-baang dorh yie zoux naaiv deix buo nyungc. Naaiv deix buo nyungc, nduov ninh gorngv mbuo maaih hnyouv laengz hnangv nor, bun mbuo hoqc taux mv deix buo nyungc. Ninh gorngv, da'yietv, bun jiu-baang njaaux taux haih zoux Giduc nyei gong, tengx jienv jiu-baang ceix jiez Giduc nyei sin. Da'nyeic, yie oix hoqc caux jiu-baang dongh diuc hnyouv, yaac sienx longx Tin-Hungh. Hnangv nor, da'faam, yie oix hoqc Ging-Sou taux yie nyei sienx fim wuonv, maiv zuqc njaaux jaav nyei jauv daaih nduov yie mingh sienx dorngc ni. Longc jienv jiex dongh naaiv, mbuo oix ceix siang-ceix jiex, mbuo yaac oix zuqc mbuoqc jiu-baang nyei, yaac oix zuqc muangx jiu-baang nyei, dongh ninh mbuo hiuv deix wuov. Mbuo yaac oix zuqc naaic ninh mbuo nyei, ei mbuo nyei hnyouv zoux naaic, mv doix Ging-Sou naaic, ninh mbuo yaac haih haeqv zuqc mienh nyei, gamh nziex nyei. Hnangv nor maaih deix mbuo hlo, hlo mv gaengh lingh wuonh mv gaengh hlo naaic, mbuo zoux haaix nyungc naaic haih haeqv zuqc jiu-baang nyei. Zoux daaih mv doix Ging-Sou, mbuo laaic duqv naaic horpc aqv. Hnangv nor, weic zuqc mbuo haiz ganh norm jiu-baang hnangv nor gorngv, mbuo longc jiu-baang, ganh norm jiu-baang nyei sienx fim nor, daaih zoux nor, mbuo mv doix-diuc aqv. Hnangv nor yaac haih haeqv zuqc jiu-baang nyei. Hnangv nor, naaiv se dingc hnyouv bun jiu-baang dorh zoux naaiv deix buo nyungc nyei mienh se nduov za'gengh oix zuqc jorm hnyouv faaux daaih, oix zuqc hiuv taux mv deix jauv nyei. Hnangv nor, naaiv se bun mbuo mengh baeqc taux mbuo sienx daaih mv baac mbuo mv gaengh bieqc hnyouv Ging-Sou camv nyei mienh. Mbuo oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc daaih zoux leiz-baaix yiem Sunday school, bun mbuo nduov juangc jienv ceix, juangc jienv hiuv, juangc jienv hoqc, bun mbuo nduov jaa hiuv jienv mingh nyungc wuov. Nzutv nor, nzutv nor, zoux hnyouv ga'naaiv maaih fangx hnangv nor. Naaic se Ging-Sou nyei waac gorngv, jaan daux jaan, nyatv daux nyatv nyei waac se hnangv nor nyungc oc. Da'yietv ninh gorngv, Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daaux duqv horpc. Yietc hlamh yietc hlamh bangc nyatv daaux jienv, ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh. Sin yaac manc-manc hlo ceix ganh jiex daaih. Ni, Hnangv nor nduov gorngv mbuo hiuv Ging-Sou camv jienv mingh nor nduov, mbuo zoux horpc nyei jauv naaic fih hnangv nzengc, mbuo nyei sienx fim fih hnangv nzengc nor daaih hnangv nduov sin zaangc nyei nyungc-nyungc wuov zoux horpc wuov, zoux horpc yietc hlamh yietc hlang bangc nyatv daux jienv. Daaih hnangv mbuo nyei sin maaih cin-mborqc, maaih jaaiv, maaih mba'dauh, maaih jaang, nyungc-nyungc nduov daux jienv nduov jaan bangc jaan, nyatv bangc nyatv nyei nduov daux jienv daaih nduov gapv daaih nduov ceix ganh jiex daaih. Hnangv nor nyuoqc laanh bangc laanh haih ceix duqv jiex. Maaih ganh naaic maaih haih ceix duqv maaih ganh jiex nyei fai? Mv haih. Mv haih. Hnangv nor cingx daaih mbuo cingx gorngv maaih jiu-baang. Jiu-baang se Giduc nyei sin. Mbuo nyei sin yaac yiem Giduc nyei sin. Hnangv nor naaic mbuo ceix Giduc nyei sin yaac ceix zuqc mbuo ganh. Naaiv se bun mbuo orn hnyouv mbuo jiu-baang doic, bun mbuo zoux haaix nyungc yaac mbuo jorm hnyouv, dongh diuc hnyouv juangc jienv zoux nor, nduov mbuo haih zoux cuotv hnangv nor jaan daux jaan, nyatv daux nyatv. Taux naaic mbuo za'gengh ceix jiez daaih nyungc wuov. Hnangv nor yie jangx zuqc taux yie ganh nduov, yie sienx Tin-Hungh daaih naaic yie daaih zuqc bangc mienh njaaux yie. Yie nyei doic, nyei doic yaac yietc zungv daaih nduov dorh yie nyei lingh wuonh hlo nyei mienh daaih yietc zungv zoux fin-saeng. Yie yaac muangx ninh mbuo njaaux yie nyei, yie yaac bun ninh mbuo zorc yie nyei, nduov hoqc hiuv, yie cingx daaih nduov haih hiuv camv jienv camv jienv mingh. Yie mv zeiz mingh horqc dorngh hoqc daaih, yie za'gengh nduov Singx Lingh zoux nyei fin-saeng bun mienh daaih njaaux yie. Naaic yie mv hiuv, yie doqc yie mv hiuv, yie naaic mienh hnangv nor, yie doqc diqv dien hnangv yie hoqc mienh nzaangc naaic yie doqc diqv dien i ziex zaang Ging-Sou hnangv yie hiuv mi'aqv. Hnangv nor hiuv mi'aqv mv baac nduov hiuv ndo jienv camv jienv mingh nor mbuo oix zuqc naaic fin-saeng wuov deix. Hnangv nor fih hnangv nyei jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei, meih mbuo oix hiuv nor, meih mbuo buatc yiem naaiv jiu-baang haaix dauh hiuv Ging-Sou, jiu-baang mienh gox naaiv meih mbuo naaic duqv, meih mbuo caux nitv fatv duqv, zoux doic duqv, liuz ndau meih mbuo haih nduov haih ceix ganh jiex daaih se weic mbuo oix jorm hnyouv, weic mbuo oix bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc, weic mbuo oix bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh zorc mbuo. Mbuo maaih naaiv nyungc jorm hnyouv nor, nduov mbuo ziouc haih ceix jiex daaih oc. Hnangv nor aengx mangc da'nyeic kang. Mv maaih fai mangc kang aqv. Mangc mv kang, mv kang mbuo yaac fih hnangv nyei. Nduov naaiv se daaih Baulo njaaux nyei waac oc. Baulo njaaux nyei waac ninh za'gengh njaaux duqv taux haic. Baulo naaic mbuo hoqc Baulo nyei waac ninh njaaux mbuo naaic ninh za'gengh njaaux bun mbuo yaac za'gengh hnangv nor nyungc. Mbuo hoqc gorngv mbuo benx bun mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc mienh zorc mbuo njaaux mbuo, mbuo lingh wuonh hlo daaih nor mbuo ganh dauh mi'aqv, mbuo mv zeiz duqv dauh mienh. Ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-ceix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Benx siang nyei daaih, mbuo gorngv taux mv norm fangx se yie loc maaih cuotv yiem wuov Ging-Sou nyei, da'faanh mbuo zatv yiem ganh buonv Ging-Sou ninh yaac maaih taux gorngv siang se mbuo nyei siang-maengc se hnangv nor, Sa'bang, Sa'bang, Sa'bang naaic ninh loz-maengc naaic ninh benx gaengh junv. Benx gaengh junv naaic haaix nyungc ninh guaih nyanc jienv mingh, haaix nyungc ninh guaih yiem, haaix nyungc dorngx ninh yiem nduov. Mv baac ninh benx Sa'bang daaih nor ninh yiem cing-nzengc nyei dorngx, ninh yiem biangh nzueic nyei dorngx, ninh sorqv biangh nyanc nyei ga'naaiv naaic cing-nzengc nyei, mv maaih haaix nyungc hnangv nor nyungc wuov. Caux beiv taux Sa'bang, daauh dangh gaengh junv. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei loz-maengc yaac fih hnangv nyei, daauh dangh daaih hnangv gaengh junv nor, mbuo mv hiuv haaix nyungc. Mv baac mbuo gunv sienx daaih gunv lauh gunv hiuv, gunv lauh gunv hiuv, mbuo tiuv mingh tiuv daaih mbuo nyei maengc siang mi'aqv, benx siang-mienh. Baulo ninh gorngv, da'faanh mbuo bun mbuo nyei maengc caux Giduc ziangh nor, mbuo benx siang-mienh mi'aqv hnangv nor. Baulo ganh ninh ganh hnangv nor nyungc, ninh nyei maengc naaic, ninh nyei loz-maengc naaic, ninh zoux doqc jiu-baang, ninh mangc mv jiex jiu-baang. Mv baac Tin-Hungh goiv ninh hnyouv, ninh zieqv duqv Tin-Hungh goiv ninh hnyouv, ninh tiuv ninh nyei maengc benx siang nyei wuov dauh, loz nyei jiex nzengc. Mbuo hoqc jiex daaih mbuo hiuv duqv ninh duqv siang nyei maengc yiem ninh nyei m'nqorngv-famv, wuov, ziqc zinh naaic hnangv la'fapc zaa nor, dongh ninh zinh ndaangc mv gaengh ninh loz-maengc ninh funx ziqc zinh haic aqv. Naaiv gengh jaaix haic, yie maiv gengh maaih mengh dauh longx haic aqv. Yie yaac guai yaac hlo norm mengh dauh wuov. Nqa'haav ninh zipv Giduc daaih naaic benx la'fapc zaa, maiv deix nyungc mueic nyei wuov. Hnangv nor, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo Yesu mienh naaic, mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo haiz oix zoux hlo fai, oix maaih mengh dauh fai, oix benx fai, oix mienh ceng mbuo fai. Mv baac mbuo zipv Giduc daaih nor, mbuo haiz m'deix naaic mv longc jienv bun mbuo. Mbuo longc jienv se yiem Giduc, taaih Giduc, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo longc jienv hnangv nor. Hnangv nor laengz zingh ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou nzengc mbu'naaiv. Liuz yie oix gorngv deix ih ganh nyei nza'hmien caux jiu-baang mienh gox yie mbuo. Yie oix mbuox bun mbuo, bun mbuo, mbuo jiu-baang duqv hiuv. Yie zoux gong yiem naaiv Seattle, 1987, 86 yie mbuo yiem Texas faaux daaih. Faaux naaiv daaih mbuo 87 naaiv hnyangx, jiu-baang duqv dingc, duqv ginv, zinh ndaangc yie mbuo ginv, jiu-baang ginv daaih, ei duqv caux jienv jiem-fouv caux jienv ndau wuov nauz, yietc ninh nauz, yie mbuo buo dauh yiem naaiv jiu-baang, mangc jiu-baang, dorh jiu-baang daaih, daaih gau jiem-fouv ndortv mi'aqv. Yie ganh caux nauz, yie mbuo daaih taux ih zanc, yie mbuo juangc gong daaih taux ih zanc. Yie mbuo zoux gau nor taux wuov 97, gaax 95, 96, 97 mbuo aengx duqv lorz yaac fuqv fin-saeng, jiu-baang hiaangx camv jienv daaih. Mbuo mv hiuv Ging-Sou, mv hiuv haaix nyungc, haiz aqc, mbuo nzauh aqv, mbuo daauh dangh mbuo oix longc ba'qan, zoux gau ndau wuov Portland gorngv ndaangc mingh, Portland jiu-baang gorngv ndaangc mingh nor, ninh mbuo zipv ba'qan yaac mbuo mv duqv ba'qan. Mv baac doix jienv naaic hnyangx ndau wuov mienh lunx mienh ninh mbuo, ndau wuov Jiem-Seng Linh mbuo, ninh mbuo caux wuov San Daqv mbuo, ninh mbuo zoux mienh lunx mienh nyei bieiv. Ninh mbuo jangx zuqc ndau wuov yaac fuqv daaih camv nzunc aqv, fungx ninh ganh daaih hnangv. Doix jienv naaic hnyangx, ndau wuov ninh mbuo zoux gorngv heuc yaac fuqv liemh hmuangv doic daaih jienv daaih, Tin-Hungh nyei za'eix. Yaac fuqv za'gengh dorh jienv hmuangv doic za'gengh duqv daaih taux naaiv deic-bung daaih, zunh doz bun ninh mbuo muangx. Mbuo nyei jiu-baang mbuo ziouc caangh laangh daaih hnangv nor, mv duqv ba'qan nor mbuo longc yaac fuqv. Koi norm ndau wuov fingx jiex daaih nyei wuic yiem ndau Portland, mbuo mingh taux wuov mingh, se duqv caux yaac fuqv gorngv, ninh yaac a'hneiv zipv nyei, ninh laengz yiem nyei. Daaih gorngv zaqc, yie daaih gorngv zaqc, meih zoux fin-saeng, yie mbuo bun nyaanh meih, nyaanh hlaax mbu'ziex mbu'ziex. Daaih gorngv zaqc mbuox ninh, ninh zoux, ninh daaih a'hneiv nyei zoux orqc. Ninh duqv ninh daaih yiem jienv dorh mbuo 20 lengh hnyangx orqc. 20 lengh hnyangx yiem gau ndau wuov Tin-Hungh aengx mupv ninh jiex Portland. Mbuo ganh aengx yiem taux ih hnoi. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh bun baengh orn mbuo yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, yietc hnoi jiex yietc hnoi. Liuz nor yie bieqc norm hnyangx daaih yie sin zaangc haiz mv zeiz hnangv loz wuov nor aqv, haiz sin zaangc naaic hei jienv mingh, hei jienv mingh. Ndau wuov haiz dangh wuov mun dangh naaiv mun yaac ndau wuov baqv liuz COVID ndie camv bei la'kuqv mungh ndongv. Daaih maaih deix mbuo mingh kitchen zorqv haaix nyungc nor mingh taux guei souv jienv nqenx nqenx wuov, hnamv hiuv duqv daaih lorz haaix nyungc ga'naaiv naaic, hnamv mv tong za'naaic duqv ziex nzunc hnangv nor. Ndau wuov taux ih zanc mv baac daaih hnangv nor, gunv hnangv nor nyei, gunv mingh gunv haiz, gunv hnangv nor mungh ndongv la'kuqv nyei jauv naaic. Maaih deix dorh cie nyei forv-zeih mingh zatv gaengh, zatv gaengh mv buatc gaengh nqoi. Naaic gaengh zatv maac haic. Maaih deix mingh exercise naaic guai zatv cie ditv jienv zungv tiux jiex mbong mi'aqv orqc. Ndau laih deic wuov faaux jiex mbong mi'aqv. Hnangv nor naaic mingh nzunc Costco, guai zatv cie ditv jienv bieqc mingh shopping orqc, maaiz nyei ga'naaiv cuotv daaih cie daaih ndaenv nyei wuov mbui nyei orqc. Wuov hnamv mv zeiz sic aqv. Ndau wuov hnyangx-jeiv hlang naaiv mbuo oix zuqc dingh gong. Daauh dangh yie daux gaux, jiex daaih lauh deix lorqc yie daux gaux nor, nziex ndau wuov mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv mv bei. Daux gaux liuz cuotv nyei mingh zorqv coffee daaih hopv nyei jangx taux Yonaa. Gorngv, o, hnangv nor naaic hnangv Yonaa naaic, gorngv yie naaic guaih dingh nor, ndau wuov zoux daaih mv horpc hnangv Yonaa biaux Tin-Hungh nor. Nor yie tiuv nyei hnyouv daaih yie daux gaux mbuox Tin-Hungh. Yie hitv zoux bieiv wuov norm gong aqv. Jiu-baang naaiv mbuo gorngv zoux bieiv oc, maaih yietc dauh oix zuqc zoux bieiv dorh jiu-baang hnangv nor. Liuz naaic yie tiuv nyei hnyouv daaih yie gorngv yie bun ganh dauh zoux, yie hitv daaih jiu-baang mienh gox gong naaic, ndau wuov njaaux Sunday school wuov deix naaiv, yie ziouc se haih yangh jauv nyei, yie souv duqv zaqc nyei naaiv, yie zoux duqv nyei wuov deix naaiv. Nduov mangc mienh, mienh butv baengc bueix hungh morz la'haaix deix naaiv yie yaac da'faanh yietc longx naaic yie mingh taux mangc nyei. Hnangv nor naaic yie daux gaux bun Tin-Hungh nor, daux gaux liuz se mv haiz, mv haiz gorngv yie aengx buatc Yonaa fai hnangv nor nduov. Hnamv daaih horpc Tin-Hungh hnyouv aqv. Nduov yie daaih box bun jiu-baang mienh gox, jiex daaih yie mbuo mv mbuox mbuo, box bun jiu-baang mienh gox nor, yie mbuo gorngv gau nor yie mbuo aengx tiuv ziangh hoc daaih jiex daaih, dongh mbuo oix lamh deix mingh koi wuic wuov, yie mbuo ginv, yie mbuo ginv se nduov, ginv gau nor nduov Tin-Hungh aengx heuc nyei weiv fu-zanx zipv mv norm gong, zipv jiu-baang mienh gox bieiv naaiv. Hnangv nor nor nduov bun meih mbuo jiu-baang duqv hiuv, yie mv zeiz hitv daaih hnangv ganh dauh mienh nor, duqv duqv nyei mingh mbuo mv buatc nyei hmien gorngv yie hnangv nor zoux nor, daaih benx Yonaa mi'aqv, yie mv haih zoux. Hnangv nor nor yie zuqc se da'yiem jienv naaiv bun meih mbuo mangc yie, bun meih mbuo goux yie nyei. Maaih ziangh hoc nziex yie bueix jienv ngau ngau hungh morz fai mv haih dongz fai mbuo yaac haih duqv meih mbuo mingh mangc yie. Hnangv nor yie ziangh yaac yiem naaiv, daic yiem naaiv, lingh wuonh yiem gu'nguaaic tin-dorngh hnangv nor. Mbuox meih mbuo ganh dauh zoux yaac fih hnangv nyei, nduov wuov daaih juangc jienv ceix jiu-baang naaiv. Mv zeiz gorngv, o, dauh naaic zoux naaic mbuo kouv saah nor, se mv zeiz hnangv nor oc. Jiu-baang mienh gox naaic dongh hnyouv nyei. Jiu-baang mienh gox naaic maaih haaix nyungc juangc jienv caangh laangh, juangc jienv meih njaaux yie, yie njaaux meih. Hnangv nor, daaih duqv deix gong zoux jienv mingh, daaih duqv norm eix leiz mingh, bun ganh dauh zoux bieiv oix zuqc deix, bun gorngv go nyei mienh daaih yaac ninh mbuo hiuv duqv taux, o, daaih se dongh haaix dauh haaix dauh, ih zanc haaix dauh zoux bieiv, ninh mbuo maaih jiu tong doic hnangv nor. Yaac aengx caux dongh hnyouv gorn yaac maaih jiu tong doic hnangv nor. Nduov, se dongh hnyouv gorn oix bun meih mbuo hiuv taux dongh hnyouv gorn naaic mbuo yaac bieqc jienv dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang nyei. Hnangv nor yaac mbuo jiu-baang yaac maaih dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh mingh caux jienv mingh zoux dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh hnangv nor. Naaiv se mbuo jiu-baang nyei bieiv se hnangv nor. Nduov, mbuo jiu-baang mienh gox daaih yietc zungv dongh hnyouv nyei juangc jienv hnangv nor nyungc wuov, bun meih mbuo bieqc hnyouv oc. Nduov, zoux wuov dauh mienh naaiv se ninh mbuo ninh mangc taux lingh wuonh nyei jauv, mangc taux jiu-baang mienh houz nyei, mienh houz jiu-baang naaiv wuov membership nyei jauv, bun mbuo ninh oix zuqc hiuv taux jiu-baang qiemx zuqc nyei jauv wuov. Jiu-baang maaih haaix nyungc yaac oix zuqc lorz ninh. Se naaiv se taux dorng hnyangx, norm hnyangx dorng oc, bieqc 2027 wuov yie dingc aqv. Ih zanc yie zuqc se wuov daaih hnangv loz nor zoux jienv nyei, bieqc 2027 wuov yie dingc aqv. Hnangv nor laengz zingh oc.